អញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នារបៀបបង្កើតជា banner បាទ banner សម្រាប់ print ជាកស៊ូ print ជាអីណាបាទហើយលើក្រោយគឺខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នារបៀបបង្កើត banner សម្រាប់ banner YouTube ឬក៏ Facebook បាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបង្ហាញតែ banner សម្រាប់ print បិទនៅឬក៏ចងជាកស៊ូនៅតាមផ្លូវសាធារណៈអីអញ្ចឹងណាបាទដោយសារមានបងប្អូនយើងខមមិនឲ្យខ្ញុំជួយបង្ហាញរបៀបធ្វើ banner នេះបាទឬក៏របៀបដាក់ខ្នាតបាទអញ្ចឹងទី1គឺយើងត្រូវបង្កើតក្រដាស់ការងារមួយសិនបាទយើងចូលយក file new បាទបន្ទាប់មកគឺយើងរើសយកជាប្រភេទ print បាទបន្ទាប់មកទៀតគឺយើងរើសខ្នាតតើយើងចង់ប្រើខ្នាតអីបាទឬក៏ការធ្វើជា banner ហ្នឹងគឺសុខយើងគេប្រើខ្នាតអីគេនិយមអីគេនិយមមីលីម៉ែត្រឬក៏សង់ទីម៉ែត្របាទពីហ្នឹងបន្ទាប់មកយើងរើសយកជាសង់ទីម៉ែត្របាទហើយយើងដាក់ទំហំបាទទៅតាមអតិថិជនដែលគេបាទកំងយើងតើគេចង់បានទំហំប៉ុណ្ណាបាទអញ្ចឹងឧទាហរណ៍អឺគេកំងយើងថាអឺទៅតឹងបាទឬក៏អាប្រវែងផ្ដេកហ្នឹងណាអឺវា2ម៉ែត្របាទអញ្ចឹងមានន័យថាយើងត្រូវបាទដាក់200បាទ200សង់ទីម៉ែត្រគឺស្មើនឹង2ម៉ែត្របាទ200សង់ទីម៉ែត្របន្តមកទៀតកម្ពស់ណាតើគេចង់បានកម្ពស់ប៉ុណ្ណាបាទអញ្ចឹងឧទាហរណ៍គឺខ្ញុំដាក់ថា8តឹកអញ្ចឹងមានន័យថាប្រើ80សង់ទីម៉ែត្រគឺស្មើនឹង8តឹកណាបាទបន្តមកទៀតគឺយើងរើស resolution តែមុននឹងរើស resolution គឺយើងត្រូវកំណត់ប្រភេទខ្នាត resolution យកមកប្រើសិនជា pixel inch ឬក៏ pixel ថងម៉ែត្រអឺជាទូទៅគឺនៅស្រុកយើងគេប្រើតាមបរទេសដែរដោយសារអញ្ចឹងគឺយើងប្រើ pixel inch បាទវាស្តង់ដារមួយបាទគឺគេនិយមប្រភេទ pixel inch ហ្នឹងហើយកន្លែងលេខនេះបាទយើងត្រូវចាំកន្លែងហ្នឹងគឺកាលណាប្រើលេខធំគុណភាពរូបដែលយើង print ចេញមកវាល្អលេខតូចវាមិនល្អវាអន់ណាបាទតែមានលេខដែលគួរប្រើមួយដែរឬក៏អានិយាយថា standard មួយដែរមិនមែនទៅធំពេកឬក៏តូចពេកទេបាទកាលណាប្រើធំពេកទៅល្អតែម៉ាស៊ីន print អាច print រួចណាឬក៏ខាតទឹកឆ្នាំបាទអត់ប្រយោជន៍មិនណារូបធំអីចឹងយើងដាក់នៅឆ្ងាយឆ្ងាយអញ្ចឹងមើលអឺរ៉ាប់បើទូបីយើងគ្រឿងតិចតួចក៏យើងមិនអត់ដឹងដែរតែបើយើងដាក់ម៉ាត់ពេកខាតទឹកឆ្នាំផងអាចម៉ាស៊ីនយើងអស់រួចណាព្រោះវាធំពេកបាទអញ្ចឹងគេមានអឺគួរប្រើដែរបែរថាមានលេខដែលសំរុំឬក៏ការនិយមយើងបច្ចុប្បន្នថ្ងៃហ្នឹងគឺគេប្រើ2ម៉ែត្របាទ2ម៉ែត្រឡើងទៅអញ្ចឹងបាទហើយកពស់វា8តឹកអីហ្នឹងប៉ុណ្ណឹងគឺយើងអាចប្រើ resolution វា72ជាលេខ standard បាទ72គឺជាលេខ standard បាទទីទៀតខ្ញុំនឹងបង្ហាញលេខដែលបើសិនតែ3ម៉ែត្រប៉ុណ្ណាបាទចុះមើលកន្លះម៉ែត្រប៉ុណ្ណាប៉ុណ្ណាខ្ញុំមានខ្ញុំសរសេរហើយហ៎បាទខ្ញុំសរសេរដាក់បានតិចចឹងណាឥឡូវខ្ញុំបង្កើតក្រដាស់សិនបាទបន្ទាប់មកទៀតគឺយើងរើស color អញ្ចឹងយើងអត់អាចយកជា RGB ទេយើងយក CMYK ដោយសារប្រភេទម៉ាស៊ីន print យើងជារោងពុម្ព print កស៊ូហ្នឹងគឺវា support ជាមួយ CMYK បាទហើយ8 bit ណាRGB គឺវាអត់ត្រូវជាមួយនឹងប្រភេទម៉ាស៊ីន print កស៊ូនឹងទេវាសញ្ញាតែ design ទៅលើបាទជា banner ដែរប៉ុន្តែ banner សញ្ញាដាក់ទៅលើគេហៅថាចែកជាឬក៏ប្រព័ន្ធបណ្ដាញអីផ្សេងៗអញ្ចឹងណាឬក៏
ឧទាហរណ៍ថាយើងចង់ធ្វើ banner មួយសម្រាប់ដាក់ការផ្សព្វផ្សាយពាណិជ្ជកម្មនៅក្នុងកម្មវិធីវីដេអូយើងអញ្ចឹងអាហ្នឹងក៏ប្រើជា RGB ដែរបាទCMYK គឺសម្រាប់តែ print ចេញមកជាកស៊ូបាទសម្រាប់ផ្សព្វផ្សាយតាមរយៈខាងក្រៅបាទចងឬក៏បិទឬក៏យ៉ាងម៉េចដែរវានៅខាងក្រៅណាបាទ RGB គឺផ្សព្វផ្សាយសម្រាប់ទៅលើយើងមើលតាមរយៈឧបករណ៍បាទបាទដូចជាឧបករណ៍មានដូចជាយើងមើលតាមទូរទស្សន៍ណាយើងមើលទៅលើ website លើសង្គម YouTube ណាបាទអាហ្នឹងហើយគឺយើងប្រើ RGB បាទបន្ទាប់មកយើង create មកហើយកន្លែងនេះអីហ្នឹងគឺខ្ញុំធ្លាប់ប្រាប់បាទពីដំបូងដោយសារអានេះយើងអត់បាច់ត្រូវរឿយទេអាហ្នឹងបាទអញ្ចឹងយើងចុច create តែម្ដងបាទអញ្ចឹងគឺកន្លែងនេះគឺជាទំហំមួយហើយមកជាខ្នាតមួយហើយកន្លែងនេះគឺអា layer នេះដែលខ្ញុំសរសេរហើយមុននឹងបន្តិចហ្នឹងបាទកុំឲ្យពិបាកនិយាយជាងការអត់ចាំអញ្ចឹងនិយាយថាពេលខ្ញុំនិយាយទៅអ្នកទាំងអស់គ្នាអត់បានឃើញអសអីអាចខ្លាចអត់ចាំអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសរសេរឲ្យមើលហើយអាចកត់ពីក្នុងនឹងទៅវិញទៅបាទមានន័យថាបើសិនយើងធ្វើរូបថត 4x6 ច្រឡំ10x15 បាទហើយទៅដល់ត្រឹម A4 នេះ A4 មានថាលើសពី10x15នឹងបន្តិចទៅបាទឬរូបថត 4x6 យើងក៏ដែរគឺយើងប្រើ resolution 300បាទជាស្តង់ដារមួយបាទអាចថាវាច្បាស់ហើយបាទចំពោះបាទយើងធ្វើកិច្ចការត្រឹមកន្លះម៉ែត្របាទបាទមិនថាទំហំការងារយើងនឹងវាកន្លះម៉ែត្រទេណាអឺបាទកន្លែងនេះគឺបាទអាចថានេះកន្លះម៉ែត្រគឺយើងប្រើចន្លោះពី150ទៅ200ចន្លោះហ្នឹងបែរទៅទំហំកស៊ូរបស់យើងហ្នឹងព្រីនហ្នឹងគឺវាត្រឹមកន្លះម៉ែត្រអញ្ចឹងហេតុអីបានមានចន្លោះហ្នឹងដោយម៉ាស៊ីនព្រីនយើងម៉ាស៊ីនព្រីនកស៊ូរបស់យើងហ្នឹងពេលខ្លះបើម៉ាស៊ីនព្រីនយើងល្អយើងដឹងថាទឹកណាំម៉ាស៊ីនយើងក៏ល្អម៉ាស៊ីនព្រីនហ្នឹងក៏ថ្មីអញ្ចឹងយើងអាចប្រើ150បានណាបាទចុះបើម៉ាស៊ីនព្រីនយើងស្ទើរយើងអាចប្រើតែ200បានឬក៏ចន្លោះហ្នឹង160 170 100អីអាចចន្លោះហ្នឹងគឺមានន័យថាប្រែប្រួលទៅតាមប្រភេទម៉ាស៊ីនហ្នឹងតែក៏វាមិនអាចលើស200ដែរព្រោះលើស200ទៅក៏អត់ប្រយោជន៍ដែរណាលេខវាហេតុនេះបានអត់ប្រយោជន៍វាគុណភាពវាអស់ប៉ុណ្ណឹងហើយទោះបីយើងប្រើលេខហ្នឹងក៏វាមិនអាចច្បាស់ល្អជាងនឹងទៅទៀតទេព្រោះអាម៉ាស៊ីនព្រីនយើងហ្នឹងវាបានតែប៉ុណ្ណឹងហើយណាហើយបើទោះបីម៉ាស៊ីនព្រីនយើងថ្មីអស់គួយគេមិនអាចយកទៅដល់លើស200ហ្នឹងដែរព្រោះអីពេលលើស200ហ្នឹងវាអាចច្បាស់ជាងនឹងគាត់ថាភាពខុសគ្នាហ្នឹងមើលមិនដឹងទេបាទដូចជាយើងមានទូរស័ព្ទចឹងឃើញយើងទិញទូរស័ព្ទខ្លះគេថាអេក្រង់គេ4K ទូរស័ព្ទខ្លះគឺត្រឹមតែ Full HD អញ្ចឹងយើងមើល Full HD និង 4K យើងមើលនឹងភ្នែកចឹងសឹងថាមកកន្លែងខុសគ្នាមិនឃើញទេលើកលែងតែទូរស័ព្ទហ្នឹងបានតែត្រឹម HD អញ្ចឹងមើលដឹងណាមើលទៅឃើញរូបអត់ស្អាតល្អតែតែត្រឹម Full ហើយទៅដល់ 4K មើលបែងចែកលែងកើតហើយបាទព្រោះអា Full ហ្នឹងក៏វាម៉ត់ទៅហើយណាវាម៉ត់ម៉ត់ល្អដែរហើយហើយដល់ពេល4ហ្នឹងក៏វា 4K ហ្នឹងវាម៉ត់ជាងនឹងទៀតតែគ្រាន់ថាមើលនឹងតែយើងនឹងសឹងថាมันអាចបែងចែកដាច់បាទអញ្ចឹងអាហ្នឹងដូចគ្នាកាលណាយើងប្រើលើសហ្នឹងគូវាអត់មានអីល្អហត់ពីអាហ្នឹងខ្លាំងណាស់ណាដែរអញ្ចឹងនាំតែខាតទឹកឆ្នាំហើយនឹងធ្វើឲ្យម៉ាស៊ីនយើងវាហៅថាប្រឹងណាអញ្ចឹងវាអាចយូរឆាប់ខូចអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងអាតម្លៃលេខនេះគឺតម្លៃដែលគេប្រើជាទូទៅបាទសំរុំណាតម្លៃសំរុំមួយមានន័យថាចន្លោះពី150ទៅ200ហ្នឹងគឺវាសំរុំបាទដល់ពេល1ម៉ែត្រវិញ
1 mét rư từ rư cô 1 mét cả là chả lọt nâng nè 1 mét 2 tức 1 mét 3 tức 1 mét cả là ấy nâng cứ dừng phá rối rư cô 1 rối 1 phẩy bà phát nâng ạ bà cùng tôi chứ nâng phê nhé bà cầm 1 rối ấy bà rư cô lương thì tui má 1 rối đọc 1 phẩy ấy nâng bà hỏi cô không bạch tất đo mọi 2 phí rồi nâng này bà thầm mỗi một phây đến cô việc xong rung ta hỏi nhé bà và pi mét ca như nghe dương pi mét stock na viết cứ chất sập pi nhé bà miền cả lạnh khác mà xuân kia lõ kia lùi nhé lùi lùi cầm học sập ấy nhé nhé bà đưa cô khác tới của ai miền mà xuân viện từ tích của cái anh đặt bài sập cài sập ấy nhé này tại ni cái lại ni cứ chỉ tăng đà mũi xóm rung mà xin o xin hiện từ mấy cô do phần nắng bị xóm rung mày nhé bà đập đi bà chấp đi bay mai lang từ cô kì tăng đà viết của chất sập pi đây phần tay cái ai lui mà ha sập bàn nhé bà dương ai ra gì ha sập rư cô chất sập pi đứng bàn chất sập pi gì tăng đá hà sấp cứ lùi mà này khá lùi đo sai sập tiệt dân bay ra ai phải trở lọ ắt lưu bị chất sập pi đi chất sập pi cho cám hai cô mình ao cám sai sập này cứ tầm sai sập từ nhé sai sập đo chất sập pi dương dương phải trở lọ nằng mà chất sập pi gì tăng đá anh ấy cứ lùi làm bay cùng ao vì tập năm trở về phù ru bay mát yêu không lá thấy cái đại này ngay bà cả na này ngay cứ dưng mưa à phịp bay này có phi xe nó mưa khứ gì nhé bà tại bờ mưa chết hay đấy ban đôi chỉ rút thoát nè đập đập ram này cái đã đập bay rồi rồi dưng mưa chết dân thử ở có phi xe nó ngồi chơi nhé bà hay lấy được nhóm đạn đấy cứ gì lấy tăng ná để hai thằng phở chỉ xong rung mùi ai phải phụ không nâng tình tuổi ui đó đôi dành đi chấn pi mở rối tư mở rối một thầy chấn pi dân phá dân ai lui không nâng tích đôi mà xin dương mà xin dương o khăn nâng dân ai phở mở rối rưu cô cao sập y dân tất bà rưu cô bà dân tư khăn nâng dân cho lọt nâng mở rối một thầy nâng rưu cô ai mỗi xa mấy tích tuổi dân tất mà cho lót nâng cũng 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 đo đo pi rồi anh chẳng này mà tầm mà mai cả lái anh bắt đo pi rồi thì mà đo pi cả lát mét cứ cho lót nâng này ha rồi hóc rồi chân rồi tay ấy chẳng tới pi rồi chẳng đấy tay cũng bạch lư pi rồi rồi nhé cả lát mét buôn trùng nhé và lướt lên là cả lát mét tay của pua lây của pua bây giờ pi bạch tật pi tật ấy chẳng này và những ai lui chạy lư nâng tịch nhé bà anh đọc PE phó phần này bà thọ buồn buồn mũi của phần nắng đọc đọc rác của phần nắng này nhé bà dân chi ní cứ chỉ khnạt mũi bông ôn ai cọp về Việt Nam tốt hay phê giờ được phá cứ chân bài thay như đồng lây xóm rung mũi nhé mên ha lấy đề phở chỉ ai từ tui vô ban phần nắng nhé bà khi ai phá phụ không nâng tình tui à chẳng dương bật to này ca nghe bao dương nít nhưng bật cháo bà có thấy dương vừa ăn qua tam văn tử bà chẳng tim muối nhom miên cả đàn năng muối hái từ nhom chập đà bạc lê giờ mà bà nhom chập đà design bà design cái này nít nhưng thử đã ấy bà ui tớ hót nhưng thử ba gồ rụp mũi bà rụp đây nhưng thử vư ta vô rụp phật huyệt nè bà bà ra dương chân vư bên nơ phật sai kì ấy ta ra xa nít nhưng mình rụp về kia là tập phó thì thử của ai ấy chẳng nè chẳng nhưng vô là việc chẳng ấy bà nhưng ba rụp nít mùi mà rồi to mắc nhưng tiên rụp nâng chô nông đặt bỏ nhóm bà hay nhưng bật về vĩnh rụp ít tô thì đã không mà
Tại sao rụt sao lại dừng vô bị lừa bệnh đà máu anh chẳng bia ra thông đôi chờ ca nghe chờ đánh thì thọt thì ấy dẫn á mà chẳng control thí và hay tiên bia thông đinh máu và thông là ai bài gần hãy nhóm mai nam lơ viết nhóm mà phải chạy nhóm trong ba liền dạy và do trong ba liền dẫn và ai cái lại mấy khi em vô tập tâm y tế nhé và do trắng mà nè à vậy thì khi em trong mà riêng phần nắng nhé và to mà tiệt bà cứ khi em vô bà rút bốn trong ní bà hai vô chỉ xếp đặt tay không máu stroke stroke ở miền đế bà nhầm vô ở khoai nắng mày đây nhầm mặt trong màn thì stroke và toa mắt nhầm cu nơi lơ nì và cu bài chai chân máu và toa mắt cứ nhầm vô direct select bà sự nhát mà nhầm click thì ai muốn hay click lơ sai đằng máu nì đời xa cái nhầm đời ca chơi si tiền viên nè nhầm trăng thơ môn trẻ bà ấy bà chẳng ở vậy thì nhưng trong bán cứ hiện hiện bài nâng nhé nhưng vừa bên đại liên lại là bài bài chẳng bà chẳng không khám cứ dương đang khát hơi nâng dương này từ tam lớp tập hall đại khi trong ở dương sọc sai nâng tròn gì là xù nâng bà chẳng bài nâng bà với người liên ở vậy thì nhưng trong bán cứ hiện chẳng và toàn mà tiết cứ nhưng giờ bon đang tập đại hay nhưng đã trâu kia qua so bà trâu qua so hay cùng hôm mà hay chỉ tam sập lại máu hay qua tí đi cứ nhưng thời ca đô đối với chân quả chạy đã sân tới bà hay click môi máu dương chậm làm vậy lấy khi nhung trong ban đùng hùng nắng và hai chị đọt xong thì mệt và đọt si ấm và đọt si ấm và nì và hay nếp qua cái này nì nhưng mà nó so tuyệt và đi của so nên so chẳng gặp từ ạt bà chẳng nhung ai chờ đâu qua viên tinh nè cho lơ bê cà đào nâng máu bà nhầm đã qua vì qua ấy qua dừng dè thì chắc bà đi ra làm chạm không bà qua dè chắc nhé bà toa mắt nhung vô nè nhưng mưa tới đắp đôi chìa từ tôi về mà chẳng khi ông cùng đoàn tiền giết ai control thi tiền bia không có bàn này vận tay nhưng mà trong kia nhớ nhưng đã cùng hùng chạy xe đây mà thầy xong thì mai tầm đó bà này thì nhé bà chẳng dương cho lơ viêm cai viêm đoàn tiền đấy này đã stroke viêm po so bà hay cùng hùng stroke do bà hay chưa sam sập bà hay phân nắng sai sập cho và hay là po ấy nhưng ai đã po ấy không có bán này của dương trai ca đâu rụp bia thế mẹn mẹn vô rụp nâng tập phở mòn thế này chọn đặt rụp là tập phó châu không nâng này và mà chẳng mập nâng ấy phải chìa mập thầy nâng ấy và bờ ai không như nâng tích lọ sàm sập ấy lọ ta lấy kim vô phần nâng cho và toa mà tiếc cái dương khi em chăng ai virus tình vậy một để nhung chăng thứ cứ virus tình vậy nhé bà chẳng cứ nhung thử một vài vía nhung chăng mà này sai sắp được rồi bà control thí bà chẳng nhung một vài vía và hai giờ sai sắp được rồi sai phải ăn cho bà sai phải ăn chẳng thấy bàn tay ra trời gì mà này
Thật ra này cứ dương ở đăng tha về bông bà mà này. Bà chẳng miên ta dương bà vật về bà vật về cháu ấy. Bà thật ra này dương dương tiên về miên mũm á. Bà chẳng dương dương đã nơi cái lại nâng ở trong về trời máu. Hồi trời nâng ấp cho mà nâng hay control thí. Bà và to mắt cái dương bà vật về nè bà vật về nè chẳng á bà vật về bà nè bà tới nè bà hai giờ học chiên bà dừng bà vật về dẫn dừng cờ bà nè ôi về sọp cho mùi kia nắng thôi nhỉ bà bất đập bia sọp chẳng nghe đi vi đi người thầy về chẳng thêm đầu sệt mà vinh bà nhóm ca nên tịch tới chẳng bà chẳng ở việc đây chẳng về chứ chẳng nhóm khách về mà nên tịch máu bà bà người trâu thí bà tâm ra nghĩ cái thời miên dùng nói chuyện là mùi p version muốn nữa này version khổm khổm là nít đi qua năm muốn đôi gì vì anh miên dùng nói chuyện đá này làm bây giờ dương tin cho mà đã cay nít bà rư cô với ai đã tới cần kịch na mình đăng bà cô version mấy thì khác với ai tục ở lại xe như thế này bà nhưng mà mưa tinh mới cái lô cười đôi khi ọt miền ấy phòng ọt miền bà chẳng dương miền ta bà vật mà đoàn tiết bà vật bà mơ mà phải dịp phần nắng nè nè bà ai vi chú chú phần này bà chẳng dương cầu bia tùm riêp bia ai xong á bà rung dương trong ban phần má ồ đấy hết bạch lên giờ kia đấy bà lấy vô bên năng công an này bà nhưng mì kia đã rơi lại đi mà nhé bà và tôi mới dương copy bia mà chơi al nè copy bia chơi al lừa chân máu bàn color keyboard và phần nắng nè bàn chẳng vây được nhung thử vừa nó nhung thử copy với tiệt mau bia mau để nhung thử chọn bàn nó bia thử chẳng và chẳng dương ai nay từ tam nâng tiệt và người đó nhung bà chẳng nhung đạn chết mà bà khó hay nhung chích áo mà đạn lên đi tiết bà có máu môi tiệt bà rứ cô dè bà nói dương thời ca tầng quý nghĩa dương ai sẽ lấy môi bà pi nữa bà chơi anh muối chích xí anh muối thiệt máu bà chích al máu bà viết ban tầng tầng pi tầng ấy thế nhé bà chấn rồi này và toàn một tiết cứ mà nhung chọn ban riêng chơi mùi tiết phần tay à nắng cứ khi nhung chọn ban về thùng bà chúng tôi thì mà hay tiền mía bà mía vậy được nhưng chẳng bán một bài bài nắng nhé bà tiền mía trâu thịt máu
บ่าคือมูจังนะบ่าจังไม่น่ามูนี่คือยึงโรนึกชนัยหรือก็ยึงอาจะเสิร์ชทีลืมกูขอลายยึงชนัยบทดึกนามเหมือนโยบกีดังตรงเด้ได้ยึงชนัยเวียนะบ่าแล้วไว้ได้ยิ้มจังมาเหนียงปนังจอกบ่าประตอมาคือยิ้มถือโยรูปแล้วแต่พอลบางยมโยมันด่าโจนงนังบ่าให้ยมบ่าวิมาอุติหอบ่ายึงจังด่ารูปไอบ่าอุติหอยมโยรูปอายุดีมุ้ยให้ยมโยมันด่าโจบ่าบัดเวียบ่าให้โยมันด่าเลยด่าข้างหน้าไอ้ดักหลายดีไอ้บ่ายังยืงตรึที่มวยยืงโชว์เนี่ยโชว์นั้นให้ยืงมามืออายมันยืงเวียนในวิกิมวยนั่งออดมินิท่าหรือเวียนรูปนี้นั่งรูปนี้ไอ้จุดขี้รูปนี้ในเลือรูปนี้เฮ้ยแล้วยังมือตามวยนี่คือเจรูปนั่งออดให้อันนี้คือเจรูปอายนั่งออดบ่ากิเนียนยังไงบ่ายังยืงโยมันดักมาพอตอนมายืงโชว์เลือรูปอายนั้นบ่ามาสนามนี่บ่าครีเอทคลิปมาบ่ายังรูปอายโจของนังนะเป็นยังบ่าโจกลบบ่าประตอมมายึงจังด่านานนี่เตี้ยแต่นี่ไงจังยึงโชว์เลยนังหายจำยึงตัวหายรูปได้ยึงถือโยมาบ่าบ่าคุณจะฮอบ่าโยมิจ้บ่าโยมาด่าโจไหลนังมาบ่าหายยึงบ่าเวียนเอกิดมีหายยึงมาสนามประตอมมาคือยึงบาบาบากรรูปมวยเดียดมาอุติหอรูปมวยนังตือบาไอยังตีนวีโยตดะไอยังรีบบาเรียบเพื่อไม่เอารูปนี้ในขังเลือบาจังโยตดะเลือวิ่งบานี่บายังเมื่อเนี่ยเนี่ยคืองี้เธอไม่เอารูปนี้ให้นังรูปนี้รูปนี้ในเลือรูปนี้เลือให้คือไปคืองี้นะแม่เลืออันนี้เลือต่างอันนี้เทียดอ่อเลยบาเนี่ยบ่าจังคอนโทรลทีบ่ารวมติดมาบ่าจังจองบานเอาเวปนังนะบ่ตอมาไมสดําบ่าโอเคเวไปโชว์ตรงนั้นนะนี่บ่าบ่าบ่ตอมมาติดខ្ញុំដាក់មួយទៀតមកรูปไอ้นาทมติดมาเนี่ยเรียนทมติดเยอะนี่บ่าบ่ารูปนี้จ้ะบ่าโยมดาม้าบ่าจังยังมือรูปนี้ในกลายน่ะให้รูปนี้ในน่ะบ่าในกราบยังโยตได้เลือดวิ่งบ่าเลือดพอตอนนั้นบ่าให้ยังปรุงวิ่งมาละม้อมมันละมอมยังกระทาเวียอายมาจิตรูปนิบานบ่าให้ไปยังจังไอ้ยังวีสอบนั่งนั่งกบาลน่ะยังบวชวิ่งเตะบ่าเนี่ยมาเลยยังจังไอ้วีสอบนั่งอ่ะไปชัดนั่งนะบ่าวัดจังบาลไปทีเนี่ยนั่งไปยังจังให้ไปยังมันจังไอ้ยังไปจะวัดเลยเนี่ยบ่าเราดึงกอดเวทวังทอมนะยังทวังเด้อบ่าแล้วมาญมดาวีจังบ่าให้ญมมาสนามเลือรูปนึงมาบ่าจังคืนเวรินสอบตึบ่าเดวีโดยรูปทางนี้ได้จังนะบ่าตอนมายังดักในติดให้ดักไกลนี้ติดจังตั้งตามยังชนัยเวียนะบ่าให้ดักทางนี้ยังดักชมกรมหนยืงให้นังเสียซอติดมายีพีผลิตภัณฑ์นั่งไม่คุณเทียบปูหรือก็อย่างไม่บ่ามาอุตหะยังโปรโมทยังชมุ่ยบ่าแล้วยังอัดตัดชมุ่ยโปรโมทเกย์ดิยังตัดชมุ่ยชแนลยูทูบยังมองฮะยาจะลำชมุ่ยเรียนบ่าอีดิบ่าอุติหอทากรมพ้นได้ชมูทารีนอีดิบจ้ะบ่าประตอมเมาคือยืงชื่อเรือประเภทฟอนได้ยืงโจชัดหรือก็ปิงชัดหมดนะยืงเรือโยหมดนั่งทึบฟอนยืงวิมีนชานบ่าเช่นขยมอุติหอทาเรือฟอนมวยนี้จ้ะบ่านั่งกอดการอุติหอเด้
bà chẳng à sai lừa dướng nhưng chọn bàn một ná vô một đơn từ và to mà tiết từ nhom bậc ca layer muối nè nhom vô à, bồn trùng ní hay đạp po bà đọc stroke với cháu đạp po tì một phe lắm bà nhom vô một cù túi muối này nè bà hay dừng cái này nó dừng đạp cái này nó cứ dừng đạp riêng rõ một tí côn đập hiếp mà là tập hòa dương dừng mạch dừng mạch lòi dừng hai cái này khổ mấy cứ tẹt tương nâng đạp lệch tìm nhẹ tầm nông dẫn á nè và chẳng như ao ý kê tìm nhẹ tầm nông rưu cổ tam bằng đang ngay chân tới và dân ui tư hó mà nhóm vô mà rụt ní và logo cung bà rưu cô lấy tù sắp bà rưu cô chú mua mấy là dân đã logo hóa dân đã chú mua tiệt tử chú mua mặt đa như dân cung bằng nào nhé bà bà chẳng hay nâng lấy tù sắp ấy tiết tử chẳng chẳng nấy cứ trong ưu tư ho thì nè giờ ta đã thở rụp nâng nó bà này chẳng nấy cứ chia bên mùi ấy nè bà chẳng dương chết na tư viên nâng hóa dương giờ ta chẳng này bật đất bật hai em tiết tử nè hay bờ bông bông dương ai của bạn nâng ca chẳng này cứ dương bà sợi lượng đang dân cúng rô cùng rù đã thả bền nơi nhân tất và chẳng viên nâng bằng hai màu chẳng cứ dương màu nó vì admin khả nát dương đi dương dương vô màu nó vô màu riêng thế này mình men vô bọc kê tầng sông đấy và thả mưa cùng rù kê tí bay đấy dương vô dùm nó nhìn tí vô dùm nó nhìn tí nó bay vô mập cùng thế này và chẳng nâng ngay ba ở nơi mùi tiết cứ tẹo tô nâng ca xeo khá là cho kê xeo vô từ print điệt và dân tìm muối cái dân sale vía chia vào phê file PDF bỏ PSD chia file bỏ Photoshop đam bay dân tục cài ngày cao nơi phê để dân ọt bàn mơ cho bạc lo vì ai mình khó lấy tủ xa bởi gồ khó cho mệt na muối dân dân ai cài bàn và bởi sân là dân sale chia file dùm rách ai cài bỏ bạc cài ai chẳng á nè và dân vô là ô khi dân xeo chia file Photoshop muối và to màu dân chân vô từ rôn búm bà cứ dân xeo với chia file tiệp nè nè nhập mật xin rôn búm bọc búm mật xin print cửa xu nữa nè chia prepared file tiệp bà dân dân vô file tiệp nó hãy đại cho mua tử bà mà đặc nhóm đại thà riêng ý định bà hãy rửa tì tăng tới đây cho xeo máu bà hãy cái này nó do nén bà hãy đi vì miền là dương rửa ai bị âm PC và phê PC dương tu tư anh ấy bằng mạch và xin dương trong phần mạch giờ này bà anh PC tu tư bà ok bà ok tiết bà vẫn nắng nhé dân đời chăm nó tiết cứ rơi xeo chia Photoshop môi sân bạn dân xe thì tìm mùi tiết làm bay Photoshop tục cài phải bán tiếp sử nhập vô tư thùm rạch nơi rung phùng và dân năng ngày thường ngày này cứ miên tập phần năng để hay bà ấp toàn cái này ná khẩm mân má khi nhóm nâng bằng hai đoàn tiệt nhé và chẳng ổ cùng